pokon lau Tuhan muna dua mace uli situ tudo dengan bahasa ni debata naneng di pasahat Tuhanmu alani lugau kamu manong rumah tanggamu na parjulu sali di bagasan hata mandok muliate tutuhan debata idota majo naro tulota sadariun songoni matoropna ido muna ma songo dia punguan na pasaton edi puji-pujian jala ido nagabe tangiang nasida Tuhamu jala na parpudi berengommu mainang songo dia akka sikola minggu na diajariho salelingon nasida ma na pasaton tangiang na tutuhan debata marhiti edi puji-pujian asa dipasu pasu Tuhan debata mahamu na dua ido alani dipakulingi mah songon dia Paulus memakulingi hurian adong di Korintus asa totong mandok muliate molo nunga di pasahat mandok muliate nunga hibul beroha dang adong beganggu jalana parpudi berengot tama cuaca di tikion dang roudan alai sodang mataniari idota songon dia palason ngoluta dang ganggu rohata jala ido na ikundohonota mau lihatema ale Tuhan odo pun na parjulu jala pun na paduahon marhiti hatani di bata di dikion dipakulingi mahita ganup tarlumobi di hamuna dua imana mandokon asini roha jala hujaon to hita songonon didok mandok muliate doa totong di debataku sialah hamu marningot asini roha nunga dipakulingi hita asa mandok muliate jala di pasahat tu hita asini roha dua bohal nama carikot di pasahat tu hita saluhut na tarlumobi tuhamuna dua marhiti mandok muliate takas idauta isi hita isi Tuhan debata nama ngudurhon parngolota nama masu ngoluta nama mandongani hita nama ngaramuti hita saya di pasaha masin roha tu hita odo na paposon rohata molo nungago asin roha be ngoluta membentuk rumah tangga menjalani rumah tangga dangadong be ganggu ni roha dan ganggu behokan amang dici tu inang nirdaon dan ganggu bekan ngapos beroham molo pianong sebulan 2 bulan nari di muruk-muruki ho terus sabar doho uha inang dan ganggu behokan mamereng amang dicion ngapos beroha marhiti konseling pranikah sudah transparansi semuanya. Tidak ada lagi yang ditutup-tutupi. Asa hibul asin roha na tarsuan di bagasan ngolumuna saluhutna tarlumobi laho membentuk pardonga sarepion na baru di pasahat asin roha hibul nama jala ido amang inang nanang dipakulingi marhiti ulota sadarion ido utama bahat doaka hagangguon pergumulan persoalan na diadopi Apostel Paulus guk hata guk akasitaonon alai totong do ibana mandok muliate tu Tuhan di bata siala saluhut nai dang nagabe ganggu ibana dang nagabe biar rohana alai di bagasan saluhut nai takasma idaonna pandonganion ni Tuhan di bata. Mungkin untuk kalian berdua banyak yang pernah kalian dengar tentang membentuk rumah tangga. Anong songonon ma, anong songonon ma, anong songonon, alay ikon songonon. Na ulu si pata membahin ganggu rohata. Alehata ni debata ditikyon. Odo na paposon rohamuna. Odo na patau kamu. Dua ujahan nama carikot. Na parjolo di pangido asa totong mandok muliate tutuhan di bata titiki na une manang ditiki sa une ikon totong mandok muliate tutuhan di bata na paduahon takas mangida macalo asini roha nanunga diswaton di bata
di bagasan pardonga sarepion muna, di bagasan roha do pikiran muna. Molo nunga takas saluhut nei dang ganggu be. Molo pe adong namandokon rumah tangga yang sehat akan memiliki tantangan pergumulan perdebatan. Itu kan tidak ada rumah tangga yang mulus-mulus saja. Jala ikon hono tado. Marhiti pergumulan, marhiti perdebatan ini mematangkan iman, mematangkan rumah tangga. Alai mari bergumul, mari berdebat, hopar tu hatane debata marningot asin roha nanunga disuaton debata. Dang be muruk hobar Papua sorohana alai didalani masa luhutna hobar tu asin rohani Tuhan debata. Tidak ada lagi yang namanya kecemburuan, tidak ada lagi namanya persoalan. Persoalan yang besar akan diperkecil, persoalan yang kecil akan dihilangkan. Itu alani sukunok kuma tuhamu na dua Wah, adong do janjim amang lici tu si Mirda molo anong saut tamu ado janjim adong do di bagasa roham ikon sonang do ho buruni raja bahenoku ido manang ahapei suatom mah di bagasa roham ate inang Mirda boha hope adong do janjim tu si lici molo nunga saut ano kami na dua ikon pos rohana rap dohot au ido suatom mai di bagasan roham terlumobi di hamuna dua ikon takasma idaon hasuhuton paranak hasuhuton parburu marhiti pardonga sarepion muna takas tarida asini rohana di pasahat tu keluarga hasuhuton paranak dohot hasuhuton parburu unang alani pardonga saripion gabedang takas be idaon debata wah udah songoni takas tido di bagasan turpuk sadarion ima di suarahon mandok muliate dua totong dulu di bataku sialahamu marningot asin rohani debata naung nilai honda tuhamu di bagasan Kristus Yesus. Itu bisa kita lihat atas anugerah Tuhan. Iya, itu bisa kita terima atas anugerah Tuhan. Alani tajamotoma taswatoma di bagasan rohata dangbe ganggu rohata lasongonima dihita saluhutna asuhutun paranak dohot asuhutun parburu lasma rohata inalao pasahaton anak dohot boru ni huriai macalo pasu-pasu pardonga saripion sian Tuhan debata marhiti hiti huriana so dia inang Mirda las doroham di ulo sadarion unang patigaku pos maroham mardalan denggado ulo sadarion jala dipa
Tuhan di dalam kasih. Selamat menikmati anugerah yang Tuhan sudah siapkan untuk kalian berdua. Langsung itu keluarga besar Manalu, dohot keluarga besar Sitinjak. Las marohamuna di pasu-pasu Tuhan di Batama. Olumuna saluhutna talumobi ulota sadarion gabe pilihan nama ngulu tu Tuhan debata. Amin. Martanya kita mulai tema alih Tuhan marsaringar hatam di ulon nami sadarion di pamasu-masu ni anak dohot boruni huriam Lici Warman Manalu, dohot boruni huriam Merda Regina Dewi Sitinjak asi maroham Tuhan pasu-pasu nasi dali Tuhan di bata lasongoni dihasuh ton para anak dohot asuh ton parburu totong mahu pasahat kami tutangam munego haba dioni asa homa Tuhan na mamasu-masu nasida saluhut na tahe asa totong di bagasan holong di bagasan hadamion talu mobi di ulah sadarion ali Tuhan di bata pasahat tami mah tutangam munago haba dioni marhiti totim homa naman congcongi ulaon sadarion mauliate mali Tuhan di bata mangasahon korenak Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuh. Amin. Kur tapuji tu hata mari de mahita siat buku de nomor 150 sia ayat sada dot ayat 4 las Roma 70 pengantin dot orwan. Amu aliaka na pinarhamaw dari bata kita hiramuna do nuai neng marbagas atau kanyo kamu majulo hadir di bata taringot turuhut ni pardoa saribyon ni ala Kristen dung dito pa di bata jolmay ido iba nama tangdinggan sa sada baway puju kubay madibana sada buru-buru pangurubi di bana bay nakup na akup ni ido Tuhan Yesus ganup na paulakon na niulina Yesu ala ni na marmainan na alakpos sado pangalakup do nang na membuat nasirangi atau na pinadomo ni dibata dang jadi sirangon ni jolma so konondo diduk di bata tu bawai
hamu aka bawa holongi hamu ma pardi hutamu nabi songon Kristus na makahulongi hurei jala na mga leod dirina kumokopusa nang muruk kamu dopat na sida ikon maroha hamu mandongani na sida sanga bay kamu na sida songon dongan panian di hanguluan na sora sudah dungi songon ondo dido hatan et batatu akka boru-boru juloi akka poropuan ma bawa nabi songon pangloina di Tuhani ay bawa ido ulu ni pardi hutana songon Kristus ulu ni huriai ikon botor formal toman mardongan halapohot to ada hadimakon ni todgi parangi ni buru-burui di mana arga di jolo ni bata do di jolo ni jolma atau songon aka namar parangion hati ni bata mahamu sumolukon para sing rohaon do apa saron do asire pun ni roha mahamu masih pauneo mahamu do masih asian salukut riting roha muruk rimas panugahion dohot pagi sahioni dauma siat kamu alai bigijang ni salut nai masih haulong mahamu ai ido rahot-rahot nina sundenggan dungi dami nasian di bata imamang raja di bagas rahmuna jala saluhut na nabi naimuna marhiti-hiti hata manang pambahenan totong mai marhiti-hiti kuari Tuhan Yesus asa ibana mga raja rohamuna dohot ulaw muna atau nunga dibagi hamu hatan di bata taringot turuhut ni pardunga salipioni namanukum maaw nunga yung jumolo niho ali panguli si Lici Warman Manalu olodoho makajongjokon di jolo ni bata na boto saluhut do di jolo niya kadongan na pungu di son na dipangido rohamdo si Mirda Regina Dewi si Tinjak na niriritmon gabi dongammu saripe olodoho makahulongi bana siya nasa roham dot mangulahon siya nasa gogom uhut marparangehon parangin na badi harap dohot ibana na olodoho mangaju-aju dohot agaleon na tungsura humurang parangina jalan na sotupa paulohommu manang tadi konommu ibana paima disirang hamatia kamu sugut molo nong sadaroham manguloy salut nai dokma alusmu olo saya dipergogoi Tuhan imam namanukum maaw dohot diho ale inang si Mirda Regina Dewi si Tinjak miririt ni si Lici Warman Manaluon bahendongan na saripe na olodoho makajongjokon di jolon di bata nang boto saluhut do di jolon dongan na pungu di son na dipangido rohamdo si Lici Warman Manaluon gabe sinundukmu olodoho makahulongi bana siya nasa roham dohot marpangalahon na ture maradop pun ibana dohot marparangehon parangin na badia pabuah halak kristek ko jalan na sotupa makidolok ko manang tadi konommu ibana paima disirang hamatia kamu sugut molo nong sadaroham mangoloy salut nai dokma alusmu atau masih dalam tangan siamu mahamu pabuah hotni pada muna di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama hamu di sondakon Tuhan di batama puhina Tuhan jala asli marohana midahamu di lupakon Tuhan di batama puhina Tuhamu jala di pasar homma damena tutod di munabi amin. Sonari pinasama tu
Parhalado Huria Lau Pasaton Cenderamata. Kepada pengantin, saya mewakili dari Huria, dari Parhalado, mengucapkan selamat kepada Kakak Mei. Demikian juga kepada Lici ya. Mungkin dari surga, Amang Sitinja, Amang Manalu mengucapkan selamat kepada kalian berdua ya. Kami hanya keluarga yang hadir di sini semua ramai mengucapkan selamat berbahagia kepada kamu berdua, kalian berdua. Kalian menjalani kehidupan rumah tangga kalian, sudah mendapat konseling dari Amang Pendeta. Hari Kamis yang lalu saya datang mau sermon, masih di dalam kalian, berarti cukup dalam konselingnya ya. Jadi dari Huria kita, cenderamata firman Tuhan. Kalian pakailah ini menjadi pegangan hidup di tengah-tengah keluarga kalian, diterimalah dengan senang hati. Ya, mau latih Mamang. Tapuji Tuhata, mari dimahita sian bukti nomor 657 ayat sada 1 ayat 4 las disom mata pasat piliata jala pengantin dot oruan kembali itu ingat.
opat belas jongjong meta salutna. Marpangin Amalia, maal di hadapan-Mu. Saya patah maal tiruan, semut bilang hidup-Mi. Untuk menghibur aku, Yesus nama luang. Oh sambil aku, Allah di mertuaan. Datangnya koma peliata ale di bata amanami na di bano gijang hodo haroroni saluhut silehon lehon ringgan dona selibasa nam liutus hupasata mima sian na nilomitu hami pilen nami tuho sejalo mikape uap nucus di celom paso-paso no jaramoti asa kuparasya kami pilenon patipun narjamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim salam tada hami kodang nisi leo mitu hami salam gir-gir hami mendok muliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mandok mahita ditangiang alia manami di manua gijang saya pengapadia magwam sero maharajamu sesaut malu menroham di penotongon sangon di manua gijang dia matu hami sedang haluan siapa hari asinorohan itu hatta Yesus Kristus dot holong niroha di bata ama do parsaoran itu di perbadia ma mandongani hamu saluhutna amin. Shalom horas mahdita saluhutna. Tapasolang majo amang inang partikienon hupasatawima tu hasuhuton parboru dukasuhuto parboru sama musenno tu hasuhuton paranak hupasatawima tu hasuhuton parboru. Naho parsanga pihami amang kadita resort songoninang saluuna parhalado ni Huria HKBP Tamarunangon tama tutu situ madok maula tehita todo pandito hatta pardengkan basai ala boido ulaon pamasu-masuon ni anak ni Huriana di